Terus guys, lanjut lagi ya. Oke teman-teman, kita mau ngopi-ngopi dulu ya, baru kita hunting lagi. Kita duduk santai dulu, ngopi-ngopi dan ngemil-ngemil ya. Ini sahabat hunter kita di pagi ini. Kita mau ngopi-ngopi dulu baru lanjut ya, keliling-keliling. Semoga nanti ada poin lagi ya kawan. Nanti rencana kalau ada poinnya, nanti kita mau masak-masak ya. Oke, saksikan terus. Oke teman-teman, poin 1 ekor ya, alhamdulillah ya. Ini dia guys, mantap. Kita lanjut lagi. Alhamdulillah teman-teman, poin lagi 1 ekor ya. Maksudnya di sana ya, unit kita ada di sana, jarak 30 meter ya. Hit. Oke, lanjut lagi ya mas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Poinnya ketemu ya, mantap. Oke, kita mau sembeli dulu ya, jos. Lanjut lagi. Oke teman-teman, saatnya kita makan ya. Mantapnya. Coba ini daging bumbu simpel ya teman-teman. Makasih ya guys ya. Mantap. Pakai sambal bro. Mantapnya. Di belakang sana juga masih banyak ya guys ya. Oke, kita makan dulu.